Iskis ar fotoioù diwezhañ kemeret gant ar son Mars Express. E kichen ar pol su e weler evel kevnit du strewet war gore ar blanedenn. Kavet ez eus bet buhez war ar blanedenn ruz, hag eben ar fin, elertu digou gwer e vefe an nezet meurs gant kevnet? Tamm bet, ha gwellase, rak bras pontus e vije bet ar c'hevnit se, etre 5 met a daou ugent hag ur kilomet. An etra da welout gant ar vuhez, an nevez amzer hag ar skorn karbonek zo koz. Guan, epad miz vejoù du meurs, enem gav an darn vrasa eus CO2 an atmosferen, estum skorn CO2 pol su. Ha pa zeu bannoù kentañ an eol, en nevez amzer, evez tomet ar skorn CO2 hag abalamour d'ar conditionnoù atmosferek e c'hoarvez d'ar skorn se ar pez anvet ar sublimadur. Da lavar oude e tremen vareun eus ar stad solut d'ar stad gazus. Met skorn dour zo a-us ar skorn CO2 hag ar gaz karbonek hag emer muioc'h a blas eget ar skorn CO2. Neuze evez tarzadennoù. Strinkañ a ra ar gaz mesket gant poultren teñval a leur, kouez a ra ar boultren war ar skorn dour, hag ar boultren eo adres evel pavioù kevnit. Setu, ouz dizamanchoù e leiz e ranko tala astronautet an dazont, met an ebeuta ne vin ket taget gant kevnit ramzel.